vamos a hacerle un unboxing a la colaboración del mes de agosto de Serendipia. Así que vamos a estar abriendo juntitas este paquete. Serendipia es una marca hondureña cuyos productos son completamente naturales y libres de crueldad animal. Así que los productos que voy a estar probando este mes son este jabón de cacao. Es un jabón artesanal, hidratante y antioxidante. Este de aquí es un acondicionador de coco, cacao y arroz. Esta es un agua micelar para todo tipo de piel que desmaquilla, limpia y tonifica. Esta es una crema corporal de cacao. La parte de aquí se mira así como que muy fancy. ¡Ay, el olor está súper delicioso! Es a base de cacao. Y este de aquí es un limpiador facial en espuma a base de almendras. El último producto es una crema facial de cacao. Así que esta es toda la colaboración de agosto que vamos a estar poniendo a prueba.